Karbi Anglong along non malom kachihung nei pulotangte APHLC rat chari asong pen BJP along kachepa-okdun pule pudet seta henglone. Sonsi kedamtang Vosik niphai ingkoi arni inut abangphu lapen ari sangho bang phli pho atum aphan cheponsi APHLC Mahamaya Constituency Committee amaiphu amen pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along BJP kachepa-okdun alam ke nangkeklang. Labangso alam pen Vosik niphai ingkoi ra isi arni APHLC Mahamaya Constituency Committee atum pherangke amei phaponsi inut Probin Rongpi pu abangphu APHLC Mahamaya CC amaiphu pu chekrong damsi CEM along BJP kachepa-okdun pu aputhak ning kangsamsi chepaklangpon. Alanglitum kethanpon lake Probin Rongpi alangli ke APHLC amonit ta kali. Muthe kedamtang MAC kilik ahut gari nangkevek chot abangphu pusi thanpon. Alangli lapen ajirpo bang phli pho cheponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM along BJP kedun lake CEM aphan kachobaidam asaisi keklemlo pusi jongpon. Lapen bangso ahut amohor ketheklong ateng pulotangte EM Lunsing Teron sitame do. Tangte alangli ke APHLC CC Committee amaiphu komatma chininedet ma, jongsi chini pulotangte alanglitum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachobaidam ason mandetlo pusi thanpon. Bangso pherangke amei kepadopon ahut APHLC Mahamaya CC amaiphu Mongal Sing Teron, kongchunbang Biren Terang, chunbang Bura Sing Timung, Finance Secretary Khorsing Timung, Office Secretary Rustom Teron, Youth Wing Secretary Harmon Ingti, Organizing Secretary Sanjit Terang atum pen kedanglok klembangphu Paulson Singnar lapen ari sangho atum chetongdun. Mahamaya Constituency Committee a President kachekrong dam Robin Rongpi pu. Lasi alangli ke dak nelitum CC along abangke mane amen masi ave. Alangli President thai meme. Ta kopi a party pen tong President le labangke nelitum chini. Lake non mata nelitum approval dojok, lake nelitum nangpaklang daklo. Non nelitum along ke maiphu ke alangli Mongol Sing Teron, alangli helo. Nelitum Secretary, President kadokave ta nelitum dak masi dokpetlo. Lasi alanglitum atumi kedam ke nelitum abangke anuttin abangphu aphanta nelitum chini. Alangli APHLC a President, mane constituency a President si chekrong damlo. Si nelitum chetheklonglo, lasi ningduklo labangso aputhak ke. Alanglitum aphan damderi pu nelitum pupe. Sitame alangli nelitum along arpu avepin pen alangli abang labangso, alangli ta chekrong dam abang nelitum alangliphan tame ning oilo. Athema alangli ke aphrang MAC ahut alangli inut gari nangvekdun abang. Lasi alangli abangke maiphu chekrong dam. Lasi lason abang nelitum ningduklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.